Hello NNC viewers khan, aji la khobor saina jodi khushi paisile like marna pahoribi aru important feel kurisile manu khan ke bi share kuri dibi. Aji la first khobor tu hoisile, etu ekta bishi shocking khobor ase, aru etu hoisile Dimapur Burma Camp te hui dikhi koi ase. Etu tu ekta maiki Ronika Mekyo koina, kun maiki tu hoisile ekta environmentalist ase, ekta missionary ase koi thake, tai para ekta ekdam saitan la kam kura la khobor ahi ase. Etu tu hoisile tinta minor bacha, 9 sal la chukri, 10 sal aru 13 years la chukra duita ke enika tahan la ama baba la para tahan ke lekha pora kurai dibo koina enika ana piche te, tai la ghor te ana piche te bishi bia para physically, mentally enika torture kurina abuse kura laga enika la paise. Report te ena koi ase ki etu maiki tu hoisile eta police khan para bisari ase koi ase. Aru etu la case te ekta co-accused Amos Izung koina tai ke police khan para etia arrest kuri loise November 3 la din te koina koi ase. Etia yate report te ena koi ase ki etu duijon tu hoisile Dimapur te enika dumping sites khan beautify kura la ena projects khan te bi etu Dimapur Municipal Council under te tahan kam kurise koina koi ase. Etu la opor te etu Izung tu hoisile etu waste management la chief manager bi ase koi ase. Etu la opor te tai duijon tu hoisile Dimapur te supermarket area te ghas kata time te etu ghas laga etu ki ki enika kam kura te bi etu tai duijon tu hoile involve thakise koi ase. Police officer koi ase ki etu tinta bacha tu hoisile, ekjon tu hoile 9 sal la chukri ase, aru ekjon tu hoisile 10 sal la aru 13 years la chukra ase koina koi ase. Etu te 9 sal la chukri tu hoisile etu Longwa village, Mon district under la ase koina koi ase. Etu te tahan tinjon ke 19th October la din te etu main accused etu Ronika Mekyo wala ghor para etu tahan ke rescue kurise koina koi ase. Aru etu piche te etu Women Police Station te 31st October la din te case bi register kurise koina koi ase. Etu piche para etu main accused tu hoisile polai na ase koina koi ase. Ronika tu hoisile etu Longwa village tu hoisile tai ini visit kuri thake koina koi ase. Aru tai nijor tu hoile ekta environmentalist ase, missionary ase koina tai enika etu kuri thaki na etu family laga etu parents khan ke enika convince kurise koina koi ase ki tahan la bacha tu hoile tai lote pathai dibi, tai tahan ke bhal education enika dibo koina. Etu te ama baba tu hoisile tai ke biswas kurina tahan la bacha tu hoisile tai ke enika dise koina koi ase. Etu piche te ketia etu tahan la ama baba nohoile tahan la relatives khan tu hoisile etu bacha khan ke log kuribo ena koina jai. Etu time te etu Ronika koa tu hoisile hodai etu excuse banai thake koina koi ase ki tahan tu hoisile etu online class attend kuri ase ena ki ki kobo ena kurina log pabo nade koina koi ase. Etu piche te ephale tu hoile etu bacha khan ke etu school pathabole nohoina thik para enika bia para marina enika harass kurina mentally enika torture kurina tahan ke physically enika abuse kurina enika thakise koina koi ase. Sources la hisab te ena koi ase ki etu bacha ekjon tu hoisile 2020 te anise aru dusra duijon tu hoisile 2022 te enika school pathabo ena ana la ase koi ase. Etu police khan para koi ase ki etu kinika manu janise koile etu ekta 13 years la bacha chukra laga uncle tu hoisile October 13 te etu bacha ke log kuribo ena ja time te tai ke log pabo dia nai koi ase na ki ki excuse banai na. Etu piche te October 19 te aru etu khan ke log kuribo ena ja time te etu bacha khan tu hoisile tahan enika bishi bia halat te enika paise koina koi ase. Etu piche te colony la elders khan la modot loina etu bacha khan tu hoile rescue kurai loise koi ase aru tahan ke child line khan ke di dise koina koi ase. Etu te bacha khan la enika physical condition, tahan la mental condition khan enika bishi enika bia hoina paise koina koi ase. Bacha khan la gao te enika bishi marks khan paise koi ase. Etu te tahan ke enika kati dia laga, matha te bi enika phatai dia laga, etu la opor te mari ne enika torture kura te enika dagi khan bishi paise koina koi ase. Aru ekta bacha tu hoisile etu 10 sal la bacha tu Eden Hospital te admit bi kurise koina koi ase. Kile koisile tai tu hoile bishi enika weak halat te thakise koina koi ase. Aru etu la opor te ketia investigation kurise, etu te etu Amos Izung koa tu hoisile enika tai bi etu case te involve paise koina koi ase. Aru etu la main accused tu hoisile police khan para tai ke bisari ase koina koi ase. Etu te FIR tu hoisile kile iman deri file kurise koina huda time te yate victim la families khan para koi ase ki kile koile tahan tu hoisile economically bishi poor ase. Etu te etu accused tu hoisile tahan ke maybe mafi mangibo neki koina tahan rukhi thakise koi ase. Hoile bi enika te tai etu eku enika bother nakurina bacha khan enika iman dukh para enika tahan ke torture kura piche te tai maaf mangibo la nohoina enika eku nakura karne tahan tu hoisile etia etu police ke kobo lage koina 2 hafta piche te police ke etu report kurina etu la case file kura la ase koina koi ase. Etu te bishi unions khan aru organizations khan para etu case la opor te condemn kuri ase aru etu manu tu hoisile dhuri na etu ke thik para sajai dibo lage kanun la hisab te koina koi ase. Aru bi enika cases khan enika ase na nai etu kobo napare, hoile bi enika thaki ase koile etu sob manu ke alert kurai di ase ki enika nakuribole karne. Kile koisile etu bacha khan ke enika etu porai likhai dibo ena ki koina misa misi koina lui jai na enika tahan ke abuse kurina enika bishi mari na ena torture kurina tha tu hoisile etu bishi dangor pap ase. Etu te urge kuribo sob manu ke enika specially parents khan ke bi nijor la bacha ke dia age te 10 bar bhabibole aru kun ke lui ja ase etu la jaga te thik enika apni khan contact kuribo napara la thaisile bacha khan ke nadibole karne. Aru kun khan enika ani ase, tahan ke bi responsible hobole karne, aru enika tu hoile encourage nakore koine etu bi ekta janai di ase. Jakali Zunheboto district under te rati 10 baji nishina te 8 NIP headquarters laga etu Naltoka police canteen tu hoishile pura juli khotom hoishe koi ase. Etu logote gari bi juli dikhishe koi ase. Hoilebi etu jui tu kinika shuru hoishe, kinika lagishe, etu tu hoile kobo napare koine koi ase. Etu incident hua time te duijon manu thakishe koi ase. Hoilebi etu para eku casualty tu hoile hoi dikha nai koine ena khobor ahi ase. Etia etu laga pura details tu hoishile next update te apni khan ke janai dibo. Etia karne etu video viral hoi thaka la apni khan ke dikhai di ase. Doyang nodi te ekjon manu pani te dubi jaise koa tu hoile tai la dead body tu etia pai jaise ena koine khobor ahi ase. Report la hisab te ena koi ase ki Wokha Mokokchung bridge osor te etu manu tu hoile pani te ena dubi jaise koina. Etu piche te ketia etu la khobor paise, SDRF team khan pra, 18 personnels khan pra tai la dead body etu enika bisarise koine koi ase. First din te tahan 4 kilometers nishina bisarise, hoilebi pa nai. Second din te phujur 7 baji pra shuru kurna 11 baji nishina phujur te tai la body tu hoile paise koine koi ase. Etu victim tu hoishile Lotisa New Village la ase koine koi ase. Tai la naam tu hoishile Agato Chopi ase koine koi ase, aru tai tu hoishile 38 years la thaishe koina koi ase. Nagaland te etu saal la academic session te bacha khan school te patha tu hoile kumti hui dikhishe koine koi ase. Juntu tu India la level te, India lo compare kurishe, India te hoishe koile etu bacha khan tu school etu bar bishi pathai dikhishe koine koi ase. Nagaland te total 4,43,796 students khan etu bar primary, upper primary aru higher secondary level te enroll kurishe koine koi ase. Juntu last year hoishe koile 45 lakhs upor thaishe koine koi ase. Etu te total students te 2,21,287 tu maiki ase koine koi ase, 2,22,509 tu hoile mota ase koine koi ase. Aru etu pura students khan tu hoishile 2718 government aru private schools khan te enroll kurina ase koine koi ase. Aru etu India la report te ketia sabo, India te hoishile tu etu primary, upper primary aru higher secondary levels te bacha khan enika school te ama baba bishi patha la dikhishe etu bar la academic session te koine koi ase. India te total 95 lakhs upor teachers khan etu school te enika porai thake koine koi ase. Etu te 51% tu hoile maiki teachers khan ase koine koi ase. Matlab tu mota para maiki teachers khan hi bishi enika shikai ase koine koi ase. Etu te ketia pupil teacher ratio sabo, matlab ekta teacher la against te kiman ta bacha ke porai, etu sa time te primary te hoishe koile 26 bacha la against te ekta teacher ase koine koi ase. Upper primary hoishe koile 19 students la against te ekta teacher ase koine koi ase. Secondary te hoishe koile 18 students la against te ekta teacher para porai koine koi ase. Aru higher secondary te hoishe koile 27 students la against te ekta teacher para porai koine koi ase. Juntu tu India la etia saishe koile etu bishi ekta bhal improvement ase koina koi ase. Assam la DGP Bhaskar Jyoti Mahanta para warn kurina koi ase ki police manu khan jodi tahan duty kura la time te enika nisa hoina thakishe koile tahan ke kam para ulai dibo ena koina koi ase. Tahan para notun rule enika anishe koina koi ase, juntu para police manu khan tahan duty kura time te enika tahan sincerely kam nakurina tahan enika ulta palta kam kura thakishe koile tahan ke kam para ulai dibo koina koi ase. Police khan tu hoishe koile public khan ke ekdam friendly hobo lage. Etu la opor te chutu mutu cases karne police station te enika namathibo lage koina enika notun rule te enika anishe koina tai para koi ase. Manipur te hoishe koile All Manipur Tribals Development Grievances Forum khan para jakali Friday din te tahan la economic blockade etu indefinitely matha tu hoile etu hatai dishe koina koi ase. Tahan tate etu state government para etu assurance dia piche te ki tahan la etu MGNREGA laga 150 crore la fund tu hoile tahan ke etia sob district ke di di ase koina. Etu la opor te balance tu hoishe koile etu phase wise manner te January 2023 la bhitor te di dibo koina koa piche te etia forum para tahan la government ke etu request kuri ase, tahan laga executives khan aru supporters khan kun khan etu tahan para etu economic blockade kura time te police khan para choi jon manu arrest kurishe, tahan ke immediately release kuribi koina enika koi ase. Tamil Nadu te ekta fridge phuta para tinjon manu murishe koina koi ase aru duijon manu bishi biya para jokhom hoina hospitalize hoishe koina koi ase. Report la hisab te ena koi ase ki etu fridge phata piche te etu manu khan tu hoile saas lobo naparina murishe koina. Etu te police officer para koi ase ki etu laga karan tu hoishe koile etu air compressor phata para hobo pare koina koi ase. Juntu tu hoile short circuit para nohoile bi etu wire malfunction hoa para hoishe hobo pare koina koi ase. Ekta report la hisab te China khan tu hoishe koile tahan la notun space station, etu Tiangong space station koa, juntu dunia la bahar te ase, tate monkey pathabole plan kuri ase koina koi ase. Tahan tate monkey pathabo laga aim tu hoishe koile, etu monkey tu hoishe koile enika zero gravity environment te enika bacha jonom kuribo pare napare, enika tahan grow kuribo pare napare, etu laga study kuribole karne tahan monkey tu enika space te pathabole plan kuri ase koina koi ase. Russia Ukraine war te hoishile enika update ahi ase ki Russia khan para dhuri rakha etu Kherson koa la jaga te etu civilians khan tu hoishile etu pura etu evacuate kuri la eneka koi ase. Etu ekla nohoi na kun kun conflict zones khan ase, juntu jaga te Ukraine aru Russia la bhitor te enika larai hoi ase, etu jaga para civilians khan tu hoile sob etu hatai dibo lage ena koina Russia la president para koi dikhi ase. Aru etu hoishile tahan la Russia laga Day of National Unity koa la din te enika koi ase. Etia khobor ahi ase ki Russia khan para 3 lakhs upor te tahan laga enika etu army khan etu war zones te enika pathaise koina bi koi ase. Iphale US khan para tu hoishile tahan Ukraine khan ke etu notun military aid, enika military la support $400 million laga enika dibo koina etu announce kurise koina koi ase. Etu te US khan tu hoishile etu Ukraine ke tahan tank khan, enika ki ki hatiyar khan aro air defense missile etu Hawk koa la etu khan bi dibole ase koina koi ase. Etu te aji la last te Chinese President Xi Jinping para tu hoile koi ase ki Russia aru Ukraine tu hoishile etu war tu peace talk kurna, peace la negotiation kurna rokhabo lage ena koi ase. Tai para warn kuri koi ase ki enika hi war tu jai thakishile etu nuclear war bi ulabo pare koina. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.